Të ɣɔn kuɔɔr ɛn acïn kë ŋiɛc, an ya thok weny në kë wok akumaŋ në wei në kok wei. Wei kek rac kak ma ku Nhialic yïn aman piny nɔm. Cie nhiëër ma kak man kë mok yïn ca pïth ama yïn ba cuɔɔr në guɔm yïn. Yïn la kuany tïn ku yïn la pur ku bɛn guɛr ku bɛn thɛk ku ɛn yï kɔ̈u yïn kën apal wei. Ka ye cɔl wei ai kak nyan diɔ̈ɔ̈r ke gai kɔc bɛ yï tiɔm nɔm. Moor athuɛŋ ë miɔ̈c köl cïn. Yïn ba rɛɛc man ë je cä luɔi aka koor man ca rɔ bɛ lëu bï dï je yïn bï ye. Yïn bï yök yï wɛ̈i ye tiɔm nɔm ba yï cuɔɔr dïn moor dïn. Moor athuɛŋ ë wun nyin. Wei kek ai kak ma ku Nhialic yïn aman piny nɔm. Cie nhiëër ma kak man kë mok yïn ca pïth ama yïn ba cuɔɔr në guɔm yïn. Yïn la kuany tïn ku yïn la pur ku bɛn guɛr ku bɛn thɛk ku ɛn yï kɔ̈u yïn kën apal wei. Ka ye cɔl wei ai kak nyan diɔ̈ɔ̈r ke gai kɔc bɛ yï tiɔm nɔm. Moor athuɛŋ ë miɔ̈c köl cïn. Yïn ba rɛɛc man ë je cä luɔi aka koor man ca rɔ bɛ lëu bï dï je yïn bï ye. Yïn bï yök yï wɛ̈i ye tiɔm nɔm ba yï cuɔɔr dïn moor.